Lexbar n lxir. Lexbar n lxir. Ǧǧet lecɣel-nwen i rbeɛ n ssaɛa, ay aytmaten d isetma Leqbayel. Iyyaw ad testerḥabem yid-neɣ, ad teḥsisem i kra lexbar n lxir. Mreḥba yis-wen. Lexbar n lxir. Ddwa s lmeɛna. Llan wid i yetteḥsisen iḍ-agi ay d awaɣ mi zedɣeɣ di tmurt n Leqbayel. La slama-nwen. Zik deg unebdu ad kkreɣ ɣef 4:30 n ṣṣbeḥ, ad ldiɣ tewwurt n texxamt n ddwa ɣef 6. Lameɛna ttɛeggiḍent fell-i timɣarin, alaxaṭer qqarent ur ttenkareɣ ara zik. Nutenti msakit usant-d si tudrin n udrar, kkrent ɣef lfejjar i wakken ara awḍent. Ḥarent ad uɣalent uqbel ara yeqwi yiṭij. Acu i tent-yuɣen timɣarin-nni? Acḥal d abrid d imezzuɣen-nsent ay helkent. Ur sellent ara. Dɣa ddment amsak, skecment deg imezzuɣen-nsent i wakken ara kksent ayen i ten-isɛuẓẓgen. Acḥal d abrid ur tekksen ara, lameɛna jerḥen kan iman-nsen. Imiren imezzuɣen-nsent mačči kan qeflen, lameɛna ttseṭṭiren diɣen. Nekni nesɛa tanumi, uqbel ara ndawi imuḍan, ad nɣer yid-sen kra imeslayen n wawal Ṛebbi, imi deg-s ay tella lbaraka. Medden ḥwaǧen mačči kan ddwa ara yesseḥlun lǧettat-nsen, lameɛna ayen ara yesseḥlun ulawen-nsen diɣen. Kul ṣṣbeḥ, uqbel ara dawiɣ, ad kecmeɣ ɣer texxamt anida ttrajunt timuḍatin. Ttɣimant ɣef lbankat, ɣef lqaɛa, mkul amkan, ya sidi, ulac amkan anida ara serseɣ iḍarren-iw. Yella diɣen yiwen n lḥess n leɛǧeb. Tilawin ttqeṣṣirent, imecṭuḥen ttrun, arrac ttɛeggiḍen, ulac lehna merra. Mi ara kecmeɣ, ad susment akk, alaxaṭer ssnent acu ɣef i d-usiɣ. Nutenti ḥarent ad ruḥent. Ad sent-yini yiwet: "Susmet! Anfet-as ad tɣer si taktabt-is, ad ndawi ad nruḥ qbel ara yeqwi yiṭij." Ad susment. Lameɛna saɛa saɛa ad tili temɣart gar-asent yugin ad tsusem. Nettat tebɣa ad tkemmel lehdur s tjaret-is. Acuɣef ara tessusem ad teḥsis i yimeslayen-agi n lkufar, mačči d ddin-is? Ma d nekk, ad rjuɣ s ṣṣber armi ɛyiɣ. Imiren ad siwleɣ: "A tamɣart, deg leɛnaya-m, ssusem i kra n teswiɛt. Bɣiɣ ad ken-ɣreɣ kra imeslayen n wawal Ṛebbi i lxir d lbaraka-nkent." Ma d tamɣart-nni ad thedder, ad thedder, armi bernen fell-as tilawin merra. Tislit-is tenna-yi: "Tagi teɛẓeg, ur kem-tsell ara." Imiren thuzz temɣart-is s tayet-is, tesbedd aḍad-is zdat icenfiren-is armi tefhem temɣart-nni isefk-as ad tsusem. Imiren ad bduɣ lehdur. Mi kemmleɣ leqraya n wawal Ṛebbi, dɛuɣ Ṛebbi s yisem n Sidna Ɛisa, ṭalbeɣ lbaraka-ines ɣef lɣaci inejmaɛen, dɣa skecmeɣ tameṭṭut tamezwarut ɣer texxamt n ddwa. S leɛqel tekcem-d yiwet temɣart, d tin-nni iɛuẓẓgen, sellmeɣ fell-as. "La slama a lalla, amek telliḍ?" Nettat tǧaweb-iyi: "Ah, ah, qerḥen-iyi leɛḍam-iw merra, yerna ur selleɣ ara," i d-tenna. "A tamɣart," i s-ǧawbeɣ, "tura tmeqqreḍ deg leɛmer, ulac ddwa ara kem-yerren d tilemẓit, fukken leɛḍam-im tura." Tamɣart-nni ur nsell ara seg lina. Tesla ayen i s-nniɣ, teqleb iman-is s zzɛaf. "Amek ulac ddwa fell-i? Ɛni tḥeqreḍ timɣarin?" Ǧawbeɣ-as s taḍsa: "Ɛni tɛuẓẓgeḍ a tamɣart? Yak tesliḍ-iyi mi kem-nniɣ ulac ddwa fell-am. Amek ur tesliḍ ara imi ken-ɣriɣ seg wawal Ṛebbi?" Ḥessis i wayen i d-yenna Sidna Ɛisa. Ma d tamɣart-nni, tugi ad teḥsis, tekker teffeɣ si texxamt n ddwa mebla ma teqbel ula d taɛeqqayt n ddwa uqerruy. Iɛedda ccher, ittas-d lɣaci imuḍan kul ass imi aṭas i helken deg unebdu. Bɣant ddwa tɛebbuḍt i warraw-nsent, ddwa n wallen, la pommade i lejruḥ. Dima llant kra n temɣarin yettqellibent ddwa uqerruy, ddwa n lemɛayda, neɣ ddwa n zellum. Yiwen wass, kecment snat temɣarin, yiwet d tin yuɣalen irewlen akkenni. Sellmeɣ fell-as, imi ferḥeɣ ad tt-ẓreɣ tikkelt nniḍen. Sutreɣ-as ma ḥlan imzuɣen-is, ma tsell swaswa tura. Anɛam, i yi-tǧaweb s zzux, ruḥeɣ ɣer ṭṭbib-nneɣ, ifka-yi ddwa. Ass-agi ur d-usiɣ ara lxaṭer ḥwaǧeɣ ddwa-nwen. Ddiɣ kan d uletma, imi ur tferreẓ ara mliḥ. Nniɣ-as, a tamɣart, ur zeɛɛef ara akkagi. Nekkni nebɣa kan lxir n wid i d-ittasen ɣur-neɣ. Mi kem-nniɣ ulac ddwa fell-am, ttqeṣṣireɣ kan, lameɛna acu ɣef tugiḍ ad tettḥessiseḍ i wawal Ṛebbi? Acu ɣef trewleḍ akken i s zzɛaf? Tǧaweb-iyi, alaxaṭer ul-iw yeṣfa am uyefki, ur ḥwaǧeɣ ara imeslayen n Sidna Ɛisa nwen. Ttẓallaɣ kul ass, ttruḥuɣ ɣer lǧameɛ am kul ddurt, ttseddiqeɣ, ttuẓumeɣ. Aseggas i d-iteddun ad ḥuǧǧeɣ. D leḥram fell-i ad ḥessiseɣ i imeslayen n Sidna Ɛisa nwen, yerna ur selleɣ ara. D tidet ur selleɣ ara. Nekkini ḥezneɣ mi sliɣ imeslayen-agi. Ssneɣ tamɣart-nni d taseḥḥart, itebɛen iberdan n ccer, lameɛna ur tebɣi ara imeslayen n wawal Ṛebbi ara tt-yessefhmen amek tezmer ad temneɛ seg teqlaɛt n cciṭan deg tettwaṭṭef. Mmektiɣ imeslayen n Sidna Ɛisa mi d-yenna ɣef kra n medden n lweqt-is, ul n lumma-agi yeqqur, imzuɣen-is ẓẓayit. Qqnen allen-nsen, amar ad walin s wallen-nsen, ad slen s imzuɣen-nsen, ad fehmen s wul-nsen. Ugin ad d-asen ɣur-i, ad ten-sseḥluɣ. Weltma-s n temɣart-nni tehlek nezzeh, mačči kan allen-is, lameɛna tesɛa kra yir lehlak diɣen. Aql-aɣ ur tettɛeṭṭil ara ad temmet. Sɛiɣ amni ameqqran fell-as, ur bɣiɣ ara ad temmet mebla ttḥeqqiq belli ttuɛafan-as ddnubat-is s laman deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Lameɛna, amek ara s-iniɣ? Lukan ad ssusmeɣ, ur tsell ara, Sidna Ɛisa yemmut, ad s-ikkes ddnub-is, ad ḍelmeɣ. Idammen-is ad ɣlin ɣef uqerruy-iw. Dɣa hedreɣ-as ɣef idammen n Sidna Ɛisa yettṣeffin seg ddnub akk, uqbel ad s-fkeɣ, i s-fkiɣ ddwa i lehlak-is. D wul-is d terwiḥt-is i yeɛzizen akter n leɛḍam-is. Imiren qelbeɣ iman-iw ɣer uletma-s, tin izeɛfen fell-i, nniɣ-as: "Eǧǧ-iyi tura ad ssirdeɣ imzuɣen-im, ad nekkes lwessex yellan deg-sen, iwakken ur d-itezzi ara leɛqel-im, ad tselleḍ." Teqbel s wannuz. Ssardeɣ imzuɣen-is s ṭrumba d waman iḥman, armi yekkes deg-sen lwessex-nni merra, tesla mliḥ. Acḥal ay tefreḥ! Tessuden-iyi ɣef uqerruy-iw, ɣef wudem-iw, tessuden ifassen-iw, tdeɛɛu Rebbi s lxir d lbaraka. Ma d nekkini, sɛiɣ anezgum ɣef temɣart-nni, alaxaṭer teqbel ddwa i yimzuɣen-is. Lameɛna mazal teqfel imzuɣen-is ɣef tidet n Rebbi. Mi kemmleɣ lecɣel, ufiɣ iruḥ lḥal, snat temɣarin-agi llant d tineggura di texxamt n ddwa. Nniɣ-asent: "Tura nestufa, qqimet ad teswem lqahwa yid-i, ad tettḥessisem i kra imeslayen n lxir. D timɣarin ay tellam i snat, ur tettɛeṭṭilem ara ad temmtem, ad tbeddem zdat Rebbi. Ḥessiset i wayen i d-iqqar Rebbi deg wawal-is. Ittwakteb: allen n Sidi Rebbi llant ɣef iḥeqqiyen, imzuɣen-is ttḥessisen i taẓallit-nsen, lameɛna udem n Sidi Rebbi iqelleb ɣef i t-ixedmen ccer." Yenna-d diɣen Rebbi: "Ul n bunadem iɛwej, d amcum nezzeh. Bunadem ittkabar-iyi s uqemmuc, lameɛna ul-is ibeɛɛed fell-i. Seg wul-is i d-kkan ixemmimen n dir, kul ṣṣifa n tmenɣiwt, n zzna, n tukerḍa, n ẓẓur, d cceḥḥa, d rregmat. Wid ixeddmen lecɣel-agi ur wurten ara ddula Rebbi. Akken diɣen wid yesɛan deg wulawen-nsen tismin, lɣucc, ṭṭmeɛ. wid itebɛen lefsad, zzhu d ssḥur. Ayagi merra d ddnub. Lijaṛa n ddnub d lmut, lameɛna tikci n Ṛebbi d tudert n dayem deg Ɛisa Lmasiḥ. Timɣarin-nni susment. Fehment imeslayen-nni, alaxaṭer ɛeqlen ccum ilan deg wulawen-nsent. Ssnent uklalen lijaṛa n ddnub ilan d lmut, lameɛna ur fhimen ara lmeɛna n tikci-agi n Ṛebbi. Tenṭeq-d yiwet deg-sent, tenna-d: "Ɛni Ṛebbi yettak-asen tikciwin i yimednuben?" "Anɛam," i s-nniɣ. "Akken i kem-fkiɣ ddwa baṭel i wakken ara ikkes lwessex deg imeẓẓuɣen-im, akken i Ṛebbi yebɣa ad kem-yefk tikci n leɛfu baṭel i wakken ara ikkes ddnub seg wul-im. Mi ara temmteḍ, ad tesɛuḍ tudert n dayem deg umkan n txeṣṣart n leɛquba." Acuɣef zemreɣ ad ken-fkeɣ ddwa baṭel? Alaxaṭer wid iḥemmlen Sidna Ɛisa, wid i t-itebɛen, ttxellisen nutni i ddwawi-agi, i wakken ara ten-tqeblem d tikci. Akken i diɣen lijaṛa n ddnub d lmut, nuklal-itt akk. Imi nella akk d imednuben, lameɛna Sidna Ɛisa ixelleṣ ṭṭlaba, ifka-d umgarḍ-is, immut deg umkan-nwen, i wakken ara tesɛum leɛfu zdat Ṛebbi, ad tqeblem tudert n dayem di laxert. Timɣarin-nni huzzent iqerray-nsent, fehmen lmital-agi, lameɛna ttagadent ad serrḥent i leɛwayed-nsent ad qeblen Sidna Ɛisa. Nniɣ-as i temɣart-nni ihelken imeẓẓuɣen-is: "Kemmini a tamɣart, ur tettagadeḍ ara ad tqebleḍ ddwa-inu baṭel. Tesɛiḍ laman deg-i, deg ufus-iw. Ɛni ur tezmireḍ ara ad tesɛuḍ laman deg win i d-yusan sɣur Ṛebbi ad ikkes ddnub-im?" Sidna Ɛisa yemmut, lameɛna yedder ass-agi ɣer uyeffus n Ṛebbi ad icafeɛ ɣef wid itteklen fell-as. Acuɣef tqefleḍ imeẓẓuɣen-im ɣef imeslayen n win yebɣan ad kem-ixdem lxir ameqqran, mačči kan deg ddunit, lameɛna i laxert? Taḥkayt n wass-agi mačči kan i timɣarin, lameɛna fell-nneɣ akk. Ur qellbet ara imeẓẓuɣen-nwen ɣef tidet, lameɛna qeblet tikci n Ṛebbi, leɛfu n ddnub s laman deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yefkan iman-is fell-awen. Nefṛeḥ nezzeh s tibratin i aɣ-tketbem ussan-agi, lameɛna imken llan aṭas yid-wen ur nekteb ara mazal. Amek ara nissin ma ɛejben-awen nnubat-agi? Yerna nebɣa ad awen-nceyyeɛ tiktabin s taqbaylit, s tefransist neɣ s taɛrabt. Lameɛna amek ara nissin anida tzedɣem ma ur aɣ-tceggɛem ara ladras-nwen? Atta tin-nneɣ. Nnuba, Lexbar n Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. S taqbaylit, Nnuba, Lexbar n Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Init-aɣ diɣen ma tebɣam ad tetebɛem leqraya n wawal Ṛebbi, ad awen-nceggeɛ leqraya-agi baṭel s taɛrabt neɣ s tefransist. Ḥessiset mkul ddurt lweqt-agi i Nnuba Lexbar n Lxir, yeɛni ɣef 9 deg yiḍ di Lezzayer, ɣef 11 deg yiḍ di Fransa. Tella nnuba nniḍen ass n ssebt ɣef 12 ɣir 4 deg yiḍ di Lezzayer, ɣef ssaɛtin ɣir 4 n ṣṣbeḥ deg Fransa. Nnubat-agi i snat ttwafen deg Transworld Radio Monte Carlo, onde moyenne 205 mètres. Msawel axir, ad yeshel Rebbi.